Dirywiodd fy mhriodas yn eitha cyflym ar ôl y briodas. Hyd yn oed ar yn mis Mel, dreuliais ddeuddydd mewn dagrau. Ar ôl cael iddo ddweud pa siom oeddwn i'n y gwely oherwydd do'n i ddim eisiau gwneud rhai o'r pethau fe awgrymodd. Ni fyddwn wedi'i alw'n cam-driniaeth yn ôl bryd hynny. Ceisiais ei blesio, ond roedd ffyrnigrwydd a gosatrwydd corfforol yn frawychus. Ceisiais mor galed. Ceisiais coginio'n dda, edrych yn ddigon da, bod yn ddigon cwrtais mewn cwmni, ond doedd dim byd yn ddigon da iddo. Yn y nos, pan eithon ni'r gwely, byddai'n fy myrniadu am bopeth o'n i wedi wneud o'i le diwrnod hwnnw. Yr holl bethau roeddwn i'n meddwl yn anghywir amdanyn nhw. Ro'n i mor flinedig ac roedd yn rhaid i mi wrando ar bopeth oedd ganddo i'w ddweud, ac weithiau oedd hi'n oriau o'r hyn oedd ei le gyda'i mi. Pan ddechreuais i grio, oedd am gwneud i mi deimlo'n well trwy wneud cariad ataf. Hwn oedd y peth ola o'n i'n teimlo fel. O'n i wedi blino'n lan, ro'n i'n drist ac i fod yn onest, rai dyddiau ro'n i wedi dychryn ohono. Nid oedd hyn yn gwneud cariad. Ro'n i'n brifo'n gorfforol ac yn emosiynol. Ond o'n i'n gwybod mai dyma'r unig ffordd y byddwn ni'n cael mynd i gysgu. Felly mi wnes. Doeddwn i ddim yn meddwl mai cam-drin ydoedd, ef oedd fy ngŵr, ac ni ddywedais na, ond gwnaeth y pethau y gwnaeth i mi wneud, gwnaethon nhw i mi deimlo'n sâl. Ar ôl i merch gyntaf gael ei geni, sylweddolais nad oedd hyn yn iawn, ac ni allwn fy mlaen. Nid oedd fy nghorff wedi gwella ar ôl yr enedigaeth, ac roedd rhyw mor boenus, ond ni fyddai'n stopio. Fy mod yn crio mewn poen, bod ein merch fach yn crio hefyd, fe wnaeth ei barhau i'n brifo. Dyna pryd sylweddolais, nid oedd yng ngharu i, na hi, a fy mod i yno yn ei bleser gwingam. Fe wnes i gydnabod nad oedd y merch na fi yn ddiogel, a dyna pryd y dechreuais wneud cynlluniau i adael. Roedd gŵr Morin yn greulon o'r diwrnod cyntaf o'i priodas, yn greulon yn gorfforol ac yn feddyliol. Roedd yn defnyddio ei eiriau fel arfa i ddinistrio hunan hyder Morin. Roedd yn defnyddio ei chorff i achosi poen difrifol iddi, ac i foddhau ei chwantau obsesiynol ac hunanol. Yr unig beth oedd ar ei feddwl oedd diwallu ei chwantiau rhywiol aflesol. I Morin, ei chariad pur roddedig gan Dduw i'w merch, a wnaeth iddi sylweddoli bod yn rhaid iddi adael, ac arhoddodd iddi'r hyder i weithredu. Dysgodd Morin nad oedd ei meddyliau'n anghywir, fel yr oedd hi wedi dod i gredu. Gelwir pob un ohonom i helpu pobl i ddod o hyd i'r nerth i gerdded oddi wrth gariad gwirgam, i fywydau o hunan gred yn gorlifo a gobaith, am gariad pur Duw. Arglwydd pur cariad diamod. Ydym yn erbyn arnat dros bawb y mae ei cyrff yn dioddef o drais rhywiol mwyn diwallu chwantau aflesol eraill. Boed iddynt ddod o hyd i ffordd o ddianc ac i ddod i lefydd o iachad corfforol, meddyliol ac ysbrydol, i ddechreuadau newydd mewn perthynas cariadus iach a bydd yn gefn iddynt wrth iddynt gerdded i ddyfodol gwell. Amen.